Бүгүн Улуу Өрөгөй күнэ, Улуу үөрүү Кыайыы күнэ! Ытык-мааны дьоммут бэтэрээннэр түөстэригэр күн күлүмэ үҥкүүлүүр. Күн кытта махтанан, сылааһынан кууспах, кыһыл былаах долгуннура. Кыайыы кыната кытыастар, өрөгөй ырыата ньиргийэр, тэргэн эстэн сөлүүттүүр Аҕа дойду улуу сэриитигэр өһүөннээх өстөөхтөртөн иитэр иһирэх ийэ сирбитин. Алгыстаах алаһа дьиэлэрин, аймах билэ дьоннорун күөннэринэн көмүскээн Тыыннарын толук ууран, уоттаах сэрии хонуутугар, тыыл үлэ кирбиитигэр өлбүттэри чиэстээн. Тыыннаахтары айхаллыыр кэнчээри ыччаттарга сэрии кэминээҕи көлүөнэ кэс тылларын тириэрдэн. Аан дойдуну эргийэр добун тыас доҕуһуоллаах, уот төлөн кыымнарынан тускуларын туоһулаан Алгыстарын амалыйан кэнчээри ыччаттарбыт кэскиллээҕи кэрэһилээҥ. Саргылааҕы санааҥ сата кыымын саҕымаҥ, сатамматы саҥарымаҥ. Өс-саас аргыстанымаҥ, өлөрүү-сүтүү өргөстөнүмэҥ, сэт-сэлээн эрдэһимэҥ, кырыыс кыбаҕаланымаҥ. Таҥнары таарымталанымаҥ, илдьиппитин сыаналааҥ, ытыгылаан ылыныҥ, эккитигэр иэйэ иҥэриниҥ. Айыы Хаан аймаҕа аһыныгас, күн улуун киһитэ көмүскэс, саха омук ыччата саргылаах. Урааҥхай удьуора уйгулаах, олоҕу алгыс тыыннаан, ыра санаабытын ытыктаан. Баҕа санааҕытын баҕардыҥ, үтүө санааҕытын үүннэриҥ, олох туһун ордоруҥ. Саргылааҕы салайсан, сир үйэ үрдүгэр ил олоҕу тускуллааҥ, дом!